Tua ipi le, kaseisa jong hung jao intin ajeh chu ipi ham tile, kaseisa hung kan sei ding jeh chu. Ama si u ding mong mong a hi kathinsu nom intin, record hoitah bol ding intin, ama ding mong mong a hi, le Eunice ma ding mong mong a record kabol ding jeh chu, kaseisa hung kan sei mai thei intin. Masapen in, Ben Adam mihem kiti chu, tahsa toh lhagao kigom a mihem kihi intin, i lhagao apotdoh teng le i tahsa hin, imacha het talou chu. Imacha het talou intin, sehchan ijat vei kakhen jong le chun kana talou, na hung asah talou ding. Ipi in na asah ji ham tile, lhagao aum laise a bou chu na asah intin, lhagao aumlou teng le na asah lou. Lhagao aumlou teng le i tahsa pa chu von. Almirah sunga navon ho tabang khu, tua i von pau tabang bang bou hi chu. Lhagao a dinga tahsa hi avon hintin. Von kiti chu almirah sunga khu, aman langkhat kit na hi, a insung angaitah, mi tamtah adalhah vanga chu, alhagao hi nomtah a, ajotna ding dol akijot ding intin, ahina ding dol, tikun abol ding dol akibol ding intin. Hijeh a chu, eihon ikap pipi pe vang uva chu kana lou tabang ta intin. Von jong, almirah sunga nakoi, almirah sunga chu hui jong umlou maithei. Thim le luh lah a chu, von nakoi chu, von kiti hin a complain ngailou e chu. Chuna dinga chu ka topic ding chu ipi ham tile ka main topic ding chu hile, Yirat HaOnes. Mihem in, Yirat HaOnes inei lou ahile, Pathen na itohna pa jong hi kana lou ahi ti chu. Tehillim bung 24, chang 3na a chu, Mi ya'ale behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho. Pathen lhanga, Zion lhanga chu, koi gakaltou a, achung vuma chu koi ding den ding ham ti chu. Akaltou chu hahlou e chu. Akaltou hahlou, adin den pa chu hah ji e chu. Hiche akiseina chu ipi ham ti ahile, ihinkho sunga, mihem ihinkho sunga Pathen natohna a din den pa kiseina ahi chu. Mi jousen chuva bol thei chu, khatvei tou, nikhat tou, nini tou chuva bol, abol jap ji chu bang khat loi chu. Hung kigel jap ji intin, Tehillim sim nom na phat lunggel tou an nei phut ji. Khatvei tou gakikhop ding, atia gakikhom. Ajing le ajom kit talou. Chutabang chu um thei chu, chuva bol ta jing jongle. Ajing le ajomna ding hahsa sa ji. Chujeh a chu Tehillim a isei pau chu. Ipi ham tile, leiset chunga mihem hinkho a hi main thum, thil main thum hi inei ahile, hiche Zion lhanga chu kiding det thei chu. Ipi ham, akhatna iti ahile, Yirat HaOnes. Chachamim jousen jong asei u, Yirat HaOnes Pathen natohna dinga, Pathen na adihtah a toh den theina dinga, hi permanent a toh den theina dinga, Yirat HaOnes. Punishment, ithi tengle itobang punishment kaneh ding ham. Hiche chonset kabol jeh a chu itobang punishment kaneh ding ham ti pa het angai e ti chu. Ti chu khat. Anina a kashrut. Athumna a Torah. Hicheng thum a hi, hicheng thum hi inei lou ahile, kiding det thei lou chu. Kashrut. Kashrut jong apoimo dan dan chu. Sa theng lou, anche theng lou, sunga kijuh ho nachoh, nacheck lou, chi a nadi lou, microscope a navet lou, ipi nabol lou, naneh top top jing. Hiche tobang kosher lou nane jing ho chu itobang in Torah giltah in sim jongle chun, nakitah lhah thotho ding. Nakaldoh ding, chungvum nakaldoh ding, nahung kilih lhah thotho ding. Kashrut kiti lhagao an ahi chu. Lhagao an, tolaim naneh khah ta, lung naneh khah ta ahile, na lhagao pa chu suhbuh ahi chu. Na lhagao pa asuhbuh ahile, iti nadin det ding, lhagao thu a. Chujeh a chu amasapen a, Yirat HaOnes, Kashrut, Torah. Hicheng chu pasal. Numei a dinga ahile, Yirat HaOnes, Tzniut. Hiche chu ka topic ding hintin. Tun amasapen a, leiset chunga hi Pathen in arba mitot bet din um intin, Pathen khutsuh mong mong a mi athi tengle jat li a thi nom ji intin. Chulai a hi, tu chunga Pu Kheson athi jong hi, Kiryat Shmona te kigel dohna ding jong hintin. Gel kit a kigel doh ngai. Torah mong mong idon lou u, ipi mong mong idon talou u. Nom isah val u, hinkho nom isah val u. Ajeh chu ipi o, Beit Hamikdash jong chu, Tzafon lang side na hi ipi um am, Lechem HaPanim um ahi chu. South lang side na ipi um am, Menorah um ahi chu. Rabbi ten asei uva ahile, North lang side na chu Lechem HaPanim um jeh a chu, North lang side na Parnasa hoi e ti chu. Parnasa hoi e chu. South lang side na chu Torah thu hi kit ahi chu, Menorah toh kisai chu. Chujeh a chu, tu chunga North lang te hoi nom isah val tau, ihaosat val tau. Gari jong ajat jat inei u. Inei lou thu bou hi a. Gari na na chu cycle khel a khel ahi chu. Hichan geiya kihausa, nom kisa val ta, Torah kidon talou. Hicho jeh a jong chu hin, hicho jong chu i kigel doh u ngai chu. Lou bu a vang na kihisam lou. Bang le gari a na kihi. Tua vaipi le. Chulai a numei ho atam hih uvin, numei chungchang thu jong tamtah sei ngai ding um in, ahivang chu seida tau hitin, numei te umlou jeh in. Sop kahin chop kaning katin. Thusim numei ho, thusim chinut jeh a thusim tamtah thil um intin. Ale, china dinga chu, tu chunga galpa hi ipi ti i stop diu ham, ipi ti i ngahsah diu ham, ipi ti kichaisah diu ham, tu chung gal hi iti ahile. Ipi ti hung kipan ham ti pa chu ven ti chu. Hung kipat dan pa chu ve leu chun, ipi a kipan ham iti ahile, prichut, choser tzniut, choser Torah. Neta. Prichut ahung um kalse chu choser tzniut hi. Choser tzniut a um kalse chu Torah um ngai mong mong lou. Prichut chu numei pasal jong thanghoi a kichem thanghoi, jon thanghoi pipi a thang ho hi. Chule Pathen in leiset chunga Bilam nasan in jong asei chu, Israel te Pathen akidah pen jon thanghoi ahi ti chu. Prichut, choser tzniut. Ti chu Pathen in ajahdah pen Bilam nasan in jong asei chu. Balak in ipi jeh a sei o, ipi jeh a asamse dinga kakou ahile ipi jeh a phatthei joh naboh ham ti chu. Ati ahile Bilam in ipi asei o. Ken Am Israel te sapsetna dingin permit kanei poi ti chu, balance kanei poi ti chu. Ipi jeh o, kakam a Pathen in Am Israel te sapsetna ding eikoipeh thei poi. Ipi jeh ham, amaho hi Pathen protection nei ahi jeh u ahi ti chu. Ipi jeh a Pathen protection anei u ham. Ma tovu ohalecha Yaakov ati chu Bilam in. Yaakov, napunboh chu iti hoi a hoi hitam. Ipi jeh a hoi ati ham. Achanu a jeh u. Punboh jouse akot toh, hichete kot toh, hichete kot ho, amai kinga lou ahi chu. Hichete kot in chulang ho ngat, hichete kot in chulang ho ngat. Insunga numei chaloh jouse koiman amu talou. Kot akihon ahile mi jouse, insunga chaloh dan jouse kimu ahi chu. Chuna dinga chu Simchat Torah ni hi kit nalai. Simchat Torah ni chu, Simchat Torah ni hi ipi kipapi ham. Ipi ikipapi jiu ham. Torah ikipapi u chu la na le. Torah idom uva, ilampi uva, ikipapi u chu. Langkhat kit a personal a bang khat loi loi chu hile, ulsa lungna dinga dop loi um mei thei kei poi. Simchat Torah ni khel khel ga hi kit, aban le. Simchat Torah ni a chu ipi ibol u ham. Simchat Torah ni a hi Torah ilampi khu ipi phatchomna um ham. Iti ahile, Yalkut Yosef, English edition a chu. English a kiledoh pa a khu. Rosh Hashanah, Hoshana Rabbah chungchang thu aseina a khu. Hoshana Rabbah ni le khun bima sagi ivel u chu. Na. Bima sagi ivel pa khun ipi jeh a bima sagi kivel ham tile Jericho kulbang sagi, sagi vei kivel toh kibang chan ahi ti chu. Yalkut Yosef edition, English edition a chun na ve leu chun. Hoshana Rabbah chungchang thu aseina a chu. Hiche nikho a bima sagi vei ivel pau khun Jericho, Yehoshua bin Nun in Jericho sagi vei avel a achimlhah tabang chu ahi ti chu. Bima sagi vei ivel pau chun, kum lhung keiya thil phalou iboldoh ho, thilse iboldoh ho, bitul Torah iboldoh ho jal a hi Satan in building loupi tah asah chu, palace loupi tah, spiritual building. Lhagao building loupi tah asah. Hiche lhagao building chu amaho dinga abasis u ta chu. Lhagao phalou, Satan te dinga abasis u hita. Hoshana Rabbah ni le bima sagi vei ivel uva khu hiche building Satan in spiritual building asah pen chu chimlhai chu. Jericho khopi sagi vei avel uva achimlhah banga chu bima sagi vei ivel uva hile spiritual building, Satan te spiritual building abasis u chu chimlha. Hiche building phalou, spiritual phalou te building sahpeh pa achimlhah jou nunga, ajinga Simchat Torah ni a ipi ibol uvam. Torah ilampi uva ahile, spiritual apha ho dinga building kisahpeh kit ahi chu. Tu chunga chu hiche building chu isah man lou chu. Hinge, Simchat Torah alom umna ve ta. Alom thotho umna ve ta hijongle, lunggil tah lop tah lou hel ding ve chu. Pa khat puma. Lungsei puma aman diu ta chu. Tun, langkhat kit na, hiche gal sunga jong chu ipi um kit tam iti ahile, tu masang jep a chu, tu lha masang jep a chu, government, Israel government memsala in, Talmidei Yeshiva, Yeshiva ho, Kollel ho, hoilai lai Torah simna Mosdot ho jouse a takchiv, memsala in takchiv ape jouse hi asuhtan u, akhau. Government in akha. Akha jou jou a ipi result pot nam, midah keneged midah a dinga Pathen in ipi asei em. Ata mekatzer takchiv le, de Talmidei Yeshiva, Talmidei Yeshiva te dinga takchiv nasuhlhom, nasuhtan, atia, America ten galmanchah nasatah tah in thotpeh diu ho jouse chu America in a cancel ahi. Shavuot masanga chu Yeshiva jouse tanglou a Sabbath ni, Sabbath ni ho tabang hi tanglou hila Torah asim u chu. Yeshiva a kihambol uva. Tanglou hila Torah asim uva ahile, a Sabbath kit kit a ipi ti tam. Chatufim li, kidnap li iga huhdoh chu. Kidnap li Pathen in anungpeh u chu. Ale Shavuot jou a pat na chu hapta ijat khat hi Yeshiva jouse suti ahi chu. Asuti le Yeshiva muna Torah asim toh, a in muna Torah asim kibang talou ahi chu. Torah asim tang kit ta. Atang kit phat na ipi ti ta. IDF mi get gari chung khat a tou bomb in bung tia bon a jeu. Mi get pet pet na. Torah asim kichai chai a. Aban kit le, Kibbutz Galuyot, Malbim toh Rambam in asei. Kibbutz Galuyot na dinga hi thil thum ahin bol ngai e ti chu Mashiach in. Mashiach hung masanga mi khat touvin kei Mashiach kahi ti hen lang, miracle jat jat, thil kidang jat jat bol hen lang, mi athisa thoudoh jing jongle na tahsan lou diu ahi ti chu. Ipi abol a hile na tahsan diu ati am. David lenggam atundoh ding. David lenggam atundoh ding intin, David lenggam chu itobang ham iti ahile tulai khanga dinga chu Talmidei Yeshiva jouse. Koi tobang Torah sim um ahile, Bituach Leumi a imacha apeh lou ding. Koi tobang Torah sim um ahile, manak hi jat jat, lhakhat le sang nga nga amu ding ahi. Tia memsala hung kiphudoh a, government hung kiphudoh ngei ngei le, chuchu Mashiach ding ahi chu. Chuchu akhatna. Anina a, Am Israel exile a um jouse ahin nungpui ding. Aliyah tamtah ahin bol ding ahi chu. Athumna a, Beit Hamikdash asah ding. Itobang in ching hen lang, itobang in sum hao jongle, Am Israel exile a um jouse ahin nungpui tokah a, Beit Hamikdash sagu jongle asahdoh thei lou ding ahi chu. Chijeh a chu hiche sign thum ho cheng chu abol ahile Mashiach ding tina ahi chu. Itobang in mi thisa phongdoh hen lang, ipi bol hen lang, ipi lang, itobang miracle bol jongle kana lou. Hiche ho toh a thum isei ho sese chu abol lou ahile, Malbim toh Rambam nungjui a. Anu, di dan jana hitobang chu um le. Davidic lenggam pa chung um hen lang hile, Talmid Yeshiva kai jousen sang nga ngai lou diu ahi chu. Na thao nom lou. Ha tawai tao ngai chu. Ale tun, Am Israel te hi kon aven ham? Am Israel te hi kon ana ven ham? Thale gam a jong, Egypt gam a jong, kon ana ven ham iti le, Shevet Levi ten. Shevet Levi te a population u ijat ham? 22,000. 22,000 hiu. Pharaoh Pathen helou pa nasan in jong Shevet Levi te chu ajabol ahi chu. Ipi jeh a? Torah a kisaboi jeh u. Torah a kisaboi mi kiti chu Pathen helou pa nung ajabol ahi chu. Pathen helou pa lunggel sunga Pathen lutna jabolna pe jing ahi chu. Pathen in bolmo neilou ahi chu. A Torah ijabol peh pouva ahile Pathen chu akipisa. Ready sa ahi chu. Ale tun, tu chunga gal jong chu. Gal chu itia kipan ham, tarik ijat ham, event a dinga, Chaf Bet. Chaf Bet Tishrei. Chaf Bet Tishrei chu Simchat Torah ni. Chaf Bet chu Bach. Alangkhat nala ahile Bach pon ahi chu. Bet toh Chaf. Bet toh Chaf chu 22. 22,000 Levi te, Levi te number toh kibang cheh. Levi ten Torah asim jal uva, 22,000 population pha uva, hiche jal a chu Am Israel protect abol. Tu chunga gal chu Torah avat val jeh a. Torah ilhahsam val tah jeh uva chu Bach nikho a hung kipan ahi chu. 22, date 22 Tishrei ni a hung kipan. English a chu 7 ve ta. Even a chu 22. Ale, Torah kiti chu alphabet ijat a kijih am? Ivit alphabet ijat ham? 22 na. 22 alphabet a hi Torah kijih. Torah chu hoiya kikoi am? Aron bom a kikoi. Aron bom sunga ipi um am? Sefer Torah. Sefer Torah chu ipi, thucheng ijat a, alphabet ijat a kijih ham? 22 otiot a kijih. Ale 22 population koite ham? Levi te. Torah bom chu kon apu am? Lhaleh gam a chu. Levi te, Korach te hilou, Korach insung mite hilou, Torah pu chu. Torah apu u chu. Ale tun, tulai khanga dinga, Shevet Levi, Shevet Levi masmaut chu, Shevet Levi ti ahinau chu ipi ham, Am Israel protection di mong mong ahi chu. Am Israel protection di hi ve chu, Shevet Levi chu. Achuti tah ahile, tu khanga jong, Rambam in asei in tin, tu khanga jong, mi jouse hi Shevet Levi kisu thei uve ti chu. Shevet Levi rank ichan thei uve ti chu. Itobanga ichan diu ham itile, ami takip Torah a ikisah bui uva, mitzvah a ikisah bui jing jeng uva ahile, Shevet Levi level iphau, rank iphau ti nei chu. Chuti ahile, Bach chu lo chaser di ta chu. Chaser talou di, bulhing di ta. Bach, Torah sunga Bach ipi ti kisei am? Shir HaShirim bung 1, chang 4 na a. Nagila venismecha Bach. Kipa ding, kipa ding. Ei pao a. Nagila ang kipana hi a, la sa a, tum thei tuma kisa a, kipana pa chu Nagila hi a. Venismecha pa chu sunggil a, lunggil a kipana pa chu hi a. Ei pao a chu ani nia kipana hi chu. Ei pao a hi gillou, agillou jeh a chu kipana, kipana. Jeng in tin. Ale, hiche simcha, Nagila kipana pa chu ipi ati ahile, um kit thei ding ham itile, Bach pa chu isuhlhing u ngai. Bach chu ipi tina ham, Torah tina hi chu. Hiche jeh a chu Bach nikho a imelmate uvin Am Israel pumpi, Israel pumpi hi suhchimit dia agot u chu hiche nikho a chu. Suhchimit dia khu agot u. Chulanga hi amaho hung diu. Yehuda Shomron a pangal te, chulanga pat ahin nophei kit ding. Chulanga Hezbollah ten ahin nophei kit ding. Tia hi kihoutoh hi ve chu. Ava a planning u fail ipi jeh ham? Am Israel te dinga Yom Echad, Torah kipapi nikho Yom Echad ahi jeh a. Ahivanga Yom Echad chu hon ipi ti man uvam? Beach panga a nunga gollhang galam khom uva, jat jat gabol uva. Buddha Maya galam kit nalai u. Hicha chu isempau Pathen kipah ding ahi chu. Kipah lou hel ding. Ale tun, Shevet Levi te chu 22 population hi uva, amahon Torah apu u, Akbom apu jing jeng u, Thaleh gam a jong. Hitobang chan a chu, Torah apu ho jal a hi, Torah sim ho jal, Torah kisabui ho jal a protection imu diu. Ipi ti kihe o, ipi ti kihe nam? Isaiah bung 49 chang 3 na a chu, Vayomer li avdi ata Israel asher bach et pa'er. Bach atina mun kitna, ivet kitna hile, Pathen in Am Israel te chu ipi ti asei am? Nang hi kaloupina nahi ati chu. Israel, nang hi kaloupina nahi. Asher bach et pa'er ti chu Israel. Asher bach et pa'er. Aban kit le, Torah pu ho jal a protection imu na diu. Hoiya kijih am? Bamidbar bung 35 chang 10 na a. India langa Ashkenazi ihi lai uva Torah ladoh ding kon isah jiu. Vahi binsuaron, vayomer Moshe, kuma Hashem, vayafutzu oivecha, vayanusu mishanecha mipanecha, itiu chu. Ipi kiseina ham? Ka Aron chu napu uva ahile, namasang uva napu uva ahile, hitin Moshe in asei e. Kuma Hashem, Pathen chu namasang uva ding ding intin, vayafutzu oivecha. Namelmate, namitmu changtah a asat chimit ding ahi ti chu. Vayanusu mishanecha mipanecha. Na melmate, na engbolte, na hotte ho jouse chu, na mitmu chang tah a Pathen in anoimang ding ahi ti chu. Ipi condition a o, Vahi binsu Aaron. Aaron ipu uva ahile. Aaron chu ipu lou hilou va, mi sia me me. Iti ahile chun, protection imu lou hel diu. Tia chu Rambam in Hilchot Shmita a chu, כל אחד להצטרף לשבט לוי, מקבל עצמו לעסוק בתורה. Chuti ahile, Shevet Levi rank imu diu. Mi takip in, ikisan diu, Torah kapuh ding ahi. All Torah. Itobang in gih jong kapuh ding ahi, nati a, napuh ahile, Shevet Levi rank imu diu. Veta vang. Hiche tua pasuk isei pau chu, a function lou dan dan, achi lou na, achi nai lou dan dan chu, akimu nai lou dan dan chu veta vang. IDF ten ijat manchah aman vang uva, Hamas te manchah asang hoijo anei u, training hoijo jong abol u. Leiset chunga dinga IDF nasa loi hi, leiset chunga military ding, langsai na dinga jong. Manchah jong meithu hilou, a mission anei chu. Hamas ten Israel te kakichan atiuvin, ajam kha vang. Jam kha lou hilou. Ipi jeh a jam lou o, tua Vahi binsu Aaron chu um nailou jeh a. Vahi binsu Aaron chu chi le bol leu hen, meithal kichoi lou a, guphel meimei kichoi jong leu hen, pangal te jam ding hi chu. Tua jam lou hilou. Israeli te joh jam u, M16 khat kichoi a, pangal ten vo kita vo ve chu. Mishlei bung 6, chang 23 na a chu. Ner mitzvah veTorat or. Am Israel te hi Megalei Amukot in, Megalei Amukot lekhabu in, menorah a chu abah um ji intin, a branch a ho um intin, pahcha lima kisim loi um intin, aban le khon lima kisim loi um intin, akhon mong mong khu, menorah sung mong mong a khon ijat mong mong um am, iti ahile, khon 22 um ahi chu, 22 cups. Hiche 22 cups ho jal a chun menorah kivah hintin, achuti ahile, hiche 22 chu Torah kijihna thucheng jong hikit, Shevet Levi te jong hikit, Torah toh tekah hikit 22 chu. Achuti ahile, hiche na dinga chu menorah hi avah jing jeng ahile, Torah meivah pa chu vah vah jing ding ti hintin. Second World War lai a chu, Chafetz Chaim khang lai a, Chafetz Chaim adoh uvin tin. Second World War chu ipi jeh a hitabang gal chu leiset pumpi a gal na um lo thei ham, tia adoh uva ahile Chafetz Chaim in prichut jeh ahi ti chu, jai sei prichut pa chu. Choser chiniut jeh. Choser chiniut jeh ahi ti. Ale, tu chunga i boundary u, i gam u, i in u, i lou mun u, i dukan mun u, i nehholnau mun, ipi ti protect i bol diu ham? Ipi ti i venbit diu ham? Iti ahile, רק על ידי להזמין את השם שישמור עלינו. Pathen chu i lah uva, invite i bol uva, Pathen, hung in lang, lungset tah in hung in lang, protect nei hung bol uvin, i ti uva, i lah uva, Pathen hung chen le bou, protection i mu diu ahi chu. Hiti chu, achuti na dinga chu condition ngai kit. Condition khat ngai kit ahi chu, Pathen i lah uva hung chen na dinga. Ipi ngai am? Devarim bung 23, chang 15 na chu ipi asei am? והיה מחנך קדוש. Na ngah mun u, na ponbuh mun u, na khosung u athengtho angai e, ti chu. Itobang khosung ho chu Pathen a dinga atheng lou kiti a, itobang ho chu Pathen a dinga atheng kiti am tile, prichut umna mun khu le, chiniut, choser chiniut umna mun khu kiti chu Pathen a dinga thet umtah khu ahi chu. Hitobang machane a chu Pathen umlou hel ding. Machane kadosh kiti lou tobang chu. Tua Devarim a isei u chu, eipao hin sei inge katin. Ajeh chu nahuhdoh ding le, namelmate nakhut a pe dinga Pakai na Pathen nalah uva um ding ahi jeh in, nangah mun u thengsel a nakoi diu ahi. Pakai in thil neng le thet um amu a, nakihei mangsan louna diuvin. Eikihei mangsan u chu tua hi. Eikihei mangsan u, busy o, khosel chini u. I lang u gavah suh tang. Songkhol a ham, ipi a ham kihelou ei chu. Dimset nei chu. Chano lou dimset nei chu. Nupi jong, asam, chulai kah bou ga kiga, hairband, achung lang sam bou, na doh suh kei chulanga sam hung kikhai lha kit. Chuchu, kisui ros nei sa o, chu hi Rav ten, asui kai nau. Hitabang kisui ros khu ho chu, kisui ros hilou pi chu. Prichut hi chu. Hetang tang hi. Sui hoi jouse kai nau chu. Harav Chaim Kanievsky in adam laiya, lekha ana jih in tin, skirt, numei skirt ho jong. Hichen cheng ho jong khu, prichut hi jeng. Numei in itobang ni achen teng le prichut hilou ham, khosel chinut hilou ham tile, akeng khu mit chen. Sam kisim thua khu ho jong. Kisui ros kiti teng le khu tin he chu. Ngap dia ti kha lou pi chu. Tani khu, tani khu ti kha lou pi chu Pathen in. Pon chu beh tho mei mei ti kha lou pi chu. Kisui ati chu, khu vin ati chu. Pasal min koma kasei uva chu kana lou dia. Pasal ho kikhu diu tam le. Achina dinga chu vetang. Devarim buai sei bang uva chu na. Hiche tzniut pa chu aum le bou Pathen in protection eipeh diu ilah uva cheng pan ding. Chuti lou le cheng lou ding ei chu. Prichut la ama cheng nom ding hi so. Bilam in jong sei ta chu la. Am Israel te Pathen athet pen ipi ham, jonthang hui le numei chana lou. Chijeh a chu ipi abol ta. Am Israel tu pet ta dia, achana pet u hijeh a Pathen protection anei u hin, imacha ilo thei lou diu. Ilo theina ding uva, gal a isat khum theina ding uva, numei melhoi ho isol ding uvin tin, chana lou tahtah numei ho isol diu, dukan iga ngasah diu, dukan la itousah diu, Juda pasal ten, hiche numei chana lou ho amu mu teng leu, amaho jong hung chonse diu. Chonsetna ikailut diu, chuteng le, isapset thei pan diu ahi ti chu. Hiche hi Am Israel ten ikihet lou. Hiche secret chu inei u chu. Inumei teu achana pou ahile, ima jouse hagana inei u, protection inei u, tha inei u. Chijeh a pangal ten akihet uvin tin. Houin kikhop nikho teng le, itobang shiur anei jeh uvem pangal ten. Makpela lah dunga khu. Microphone a sap ji uva. Numei, kihet uvin, nachateu lolhing ding nadei uva ahile, chana tah in kivon uvin. Ati uva ahile, amahon, kachate lolhing na ding ahipou a, Israel te sat chimit jou theina ding ahipou le tia hi chana tah a kivon uve chu. Chijeh chu inumei teuva kingam hin tin, numei ho hi athao, tha anei a, anei jing u. Israel pumpi, Israel nam pumpi protect na dinga hi amahon tha anei u chu. Akhut uva um. Tia chu, kol habayot, baya jouse, balagan jouse, gal jouse, hakol talui baisa. Ipi jeh a kan sem kan sei ding jote. Rabbi Aharon Rata kiti. Shomer Emunim lekhabu jihdoh pa in. Ipi asei em. Numei chu itobangin nunnem hen lang, itobangin mipha lunggel pha boubou nei hihen lang, itobang akam pha hihen lang, mi jong seise lou, mi jong dem lou hijongle, akivon dan chana lou laise a kana lou ahi chu. Abang khat lou in agel dan a chu, imida kisem phat phot hita. Ilunggel ki, eima kisem phat phot hita. Jou teng le bou chun, dan ijui ding jongle, chana ding jongle, kichana intin, halakha jui ding jong kijui tata, ati mai thei chu. Asur, correct lou, dihlou, lo nakhon. Kodem kol, levush. Von. Masapen a von. Von nadei lou lom lom ahi ahile, Adam toh Khava nunga nakinungle ngai chu. Pasal hon jong. Keu toh la kivon min lang, kei Adam kahi ti lang kakisam lele tau ngo. Chubanga prichut dei hileu. Pathen in von idei chu eipeh u chu la. Hiche von apeh jal a chu ve tabang. Nimrod in jong sakapna nei chu. Nimrod in jong hiche songkhol chu alaise a chu gancha tin an jot jot jeng e chu. Aman aga del lele ngai lou ahi chu. Ipi jeh a, avon chu von thengtho ahi jeh a. Na, Nimrod hung changa Esav in, Esav toh kidel hon chu la na le. Midrash a. Esav toh hiche ni a chu Esav toh kina ding hi a. Yaakov in recommend abol peh chu. Idea khat asei peh chu. Esav in Yaakov koma, ipi kati ding ham. Nimrod hin kidel dingin pasal, kidel dingin eichouvin. Ama hi tabang songkhol a jouse koiman ajo ngailou ahin, iti kajo mong mong ding ham. Atia asopipa Yaakov adoh ahile Yaakov in ipi aseipeh am. Seiyin lang tah chapa mong mong nahi ahile. Thadou chapa. Letsei mong mong nahi ahile. Letsei dihtah nahi mong mong a le. Keu toh lai kina ding ahi ti chu. Tin ati chu. Chuphat na Nimrod koma alhun phat na Esav jong. Letsei tahbeh nahi le, navon sut tai kidel ding chu, pasal del a kidel ding chu. Atia khat pa sal la, sut ding chu. Asut sut a khat pa thala kap ding chu. Kap lia avon ahin kichoi chu. Hiche avon chu. Hiche songkhol chu ipi jeh ham, kadosh um jeh, thengthona um jeh a. Gancha ten jong anailut lut jing jeh chu. Sakap ma galen khel khel ngailou. Thing chunga kisel a sa chan ngailou. Na. Ama dinga chu, hiche von a laisea chu, gancha te chun anailut uva. Nei ne ta o, nei that ta o, tia tha aneh jeh chu. Hiche tabanga chu. Hitabang songkhol chu idei uva ahile, ichana sa ngai chu. Ichana sa uva ahile, Pathen Shekinah, Krina inei diu. Or Hamakif. Or Hamakif inei diu. Eimu jousen eingailut ding. Uicha ten nanmu le nandel ding ahi chu. Nanhap lou ding. Amei kho peh ding in tin nandel tho ding ahi chu. Ngailut jeh a. Chujeh a chu, Bizchut Nashim Tzidkaniot Nigalu MiMitzrayim. Chulai ahi. Rav Ovadia Yosef, Zichrono Livracha, aman jong asei in tin. Lekha thotna ipi asei ham. Bizchut Nashim Tzidkaniot Atidim Lehigael. Khonung teng jongle, hiche numei chana ho jal, numei Tzidkaniot ho jal a chu, salvation imu kit diu ahi chu. Tua gal jong hi ipi jeh ham, numei ho jeh. Hingtah a kasei jeng chu. Kiphat lam lou hila. Anop le eibolchah tave atao kho lou pi chu. Numei hon. Hasakpats. Protection. Vest. EPPA. Aloupi pen, ahoi pen chu. Shemagen Hakol. Ima jouse veng. Tahsa jong aveng. Lhagao jong aveng. Ipi ham, ipi sakpats ham iti ahile, numeite tzniut pa chu. Hiche, numei ho chana lou jeh a, tuchung gal ahi dan kan sei ding ahi chu, a proof kan pe ding chu. Tua hi Be'elef Hasisi. Be'elef Hasisi a ilut u tan tin, kum 6000 khangpa sunga chu ilut u hi tan, ilut u tan tin, Ale, Sisi, Hasisi hung kiti kalsi chu, number a dinga, number gup ti nei chu. Number gup kiti chu, Mida. Kabbalist ho, Sefirot simdan dungjuiya, Mida ijat chan ham iti le, Yesod hi chu. Yesod toh tekah chu number gup chu. Mida chu, Mida a dinga Yesod hi a. Yesod chu number a dinga gup hi chu na. Gup hin tin. Ata. Ale, tu chunga i gal min u chu ipi ham? I gal u operation min hi ipi ham? Koi ma he? Kharavot Barzel kiti chu na. Kharavot Barzel. Kharavot chu ipi tin ham? Sword. Barzel chu ipi tin ham? Chem, thi tin hi a. Ale, hiche na dinga chu ipi kivat nam, tu chunga i gal u hi Kharavot Barzel tia, aga amin vo sah vang uva chu a Barzel pa vat nei chu. Thi pa vat nei chu. Tua hi ipi chem ham i kichoi u? Nylon chem i kichoi uve chu. Thi chem i kichoi lou. Ipi jeh a thi chem kichoi lou kati thei ham? Mida ses jong hi. Gal an bol uva, boundary an kho uva chu, Jingkah pung 6 hi chu. Pangal te hung kipatna chu. Jingkah pung 6 hi kit. Aban le IDF ten official tah a an hetdoh nau jong chu, war tia declare an bol nau jong chu, pungkal 6 lut nei chu. Gup ngen, gup ngen kikhom kit ahi ta. Aban le Barzel avat dan kan sei ding ahi chu. Kharavot Barzel iga tina na vang va chu. Kharavot Barzel, Kharavot plastic jo hi me hi chu. Ipi jeh a Barzel kivat nei chu. Barzel nati, Am Israel te chu Barzel nati theina dinga ipi ngai ham. Inu teu li ho hina jouse inei u ngai chu. Chuti banga chu inu ngai. Koi tabang ham, Barzel spelling a patna, Bet a patna, Bilha, Resh a patna, Rachel, Zain a patna, Zilpa, Lamed a patna, Leah. Inu teu li ho cheng hina ibol lou va hile, Kharavot Barzel chu, Kharavot plastic jo hi ding chu. Chijeh a chu tu chunga chu ipi ham a khaser, a Barzel khaser hi chu. Chin lang. I lang hun chin lang. Sangkhol ban numei, sangkhol ban chom a. Ahilou le, dati chu hi, skirt, enjoy seu. Hichen ho chu a chen. Kisui ros, hairband tabang a bou a be. Ti chu, Leah toh na tekah thei di. Bilha toh na tekah thei di. Zilpa toh na tekah thei di. Tekah thei lou di hijeh a chu Barzel kivat nei chu. Veta vang chijeh a chu. Meithal chu thi a kisim hi chu. Thi a kisim hi a. Thi a kisim pa chu i kichoi uva. Gaza sunga lut tau chu IDF te. Hamas in na thi in kichoi u, na meithal in kichoi u, ka kicha uvin, ka kisurrender uve ti vang kisurrender lou hel u, kicha lou hel u, jam lou hel u. M16 a kichai ho, a nuisat jo kit nalai uve chu. Bebakasha, bebakasha. To. Numei, chanu a tah kivon a, halakha dungjuia, injo halakha isei ho. Rabbi ten aphal lou dan ho, ni hichen bou cheng ho chu pasul. Hichen chen, hichen achen tete ngai. Halakha dungjui chen a kivon numei chu. Kholai a hung potna hile, הולכת ברחוב מחנה גדולה של מלאכי השרת. Battalion. מלאכי השרת battalion, battalion toh kilhon tha ahi, ti chu hichu numeinu chu. Kilhon tha a, klipot ho. Klipot hon, lhagao phalou, lhagao buh hon amu teng leu, kicha uva jam jiu ahi ti chu. Jam jiu uva amo le mo jong kidel lih u, amo le mo jong kichun lih u ahi ti chu. Akichun lih teng leu Pathen hi akipah, kipah ahi ti chu. Ipi jeh ham, lhagao phalou tamtah kisusi, kisumang ahi jeh a chu Pathen kipah ahi chu. Hichu koi jal ham, hiche numeinu jal a chu. Hiche numeinu jal a chu Pathen in a-op hiche ajitna lampi a vah ahi chu. Numei ahung chana lou a, halakha dungjui ahung kivon lou teng le, Pathen hi jachat a kholai a pot ahi chu. Pathen pan mit aha ngam lou ding ahi chu. Israel bech et pa'er ati chu Pathen in. Nang hi ka loupina nahi in, ei choimoi ding nang nahi ti chu. Chijeh a chu numei hon, אל תזלזלי בעצמך, כי את בת מלך, כי יש לך תפקיד עצומה מאוד מאוד, numei ho hin, tha, alin alin, alou a loupi, Israel protect na dinga hi, tha alou a loupi anei intin. Tun veleu chun. Second World War a chu inja Chafetz Chaim in. Second World War jong chu חוסר צניעות jeh ahi ti chu. Hijing jongle amaho khanga חוסר צניעות chu hoiya kimu am. Cinema hall a bou kimu. Cinema hall a bou. Second World War khang laiya chu numei atamjo hin tulai khanga von ho hi anei nailou chu. Tulai khanga von ho hi tulai khanga hi bou chu. Hiche khanga chu hitabang von hi ana um nailou chu. Akivon dan chana thit thet, nidang lai ipi ipa te, ipu pa te kivon dan nave leu chun. Chana thit thet, mol khin khen a kivon u. Acha nom lou, avet nom uva, acha nom lou, amu nom uva ahile cinema hall a che jiuve. Cinema hall a film star nu chu cha nom lou ta, film atho chu. Chi bou chu hi jing, ahivanga tu khang a hi ahile, hitabang preaching ho chu imu nom a le isakhao a um ahi ta chu. Na, meidil jong isakhao a um, mi thana jong isakhao a um. Ima jouse isakhao a um ahi chu. Avodah zarah, milim semthu ihou nom jong le, phone ihon doh a, Facebook ilut le, milim semthu jat jat um tave ta. Kitah doh tave ta. Chijeh a chu, Second World War sanga huisi jo. Hung kipatna a reason kibang hijongle, tu chunga pa huisi jo. Tua hi, Juda atamjo, mihem atamjo hin ching kisa mama jing ane na. Leiset thu a ching kisa mama jing, ima jouse akhol got. Mihemte chondan lou, leiset sunga mihemte chondan jouse het got. Mi kivon dan jouse copy jing, na. Corinthian te a saman kitunsah le man kitunsah jing. Acha ching kisa mama jing, acha bolthei kisa mama hi chu. Aching hilou chu, angol jo hi chu. Juda ihi ahile, halakha um chu la. Kivon ding dan, ima jouse halakha um chu la. Ve ta vang. Yeshiva student ho khat, anu hin thil choh a asol. Bazar a gache a thil choh a gasol. Hiche Rakhov muna chu hiche dukan chu um intin ati. A Rakhov holna dinga hi signboard ho hi aga ven. Signboard nung chet a chu step hitia hung kumsuh khat um. Signboard aga vet toh kitoh chet a hi numei khat hung kumsuh toh kimu, akitoh chet in din numeinu keng chu amu chu, atan amu chu. Amel amu lou, atan bou amu. Numeinu tan chu amu chu. Numeinu tan amu ma kiheimang ta khat pa. Akiheimang chu ni li lang Torah asim thei lou chu. Gemara ga phet doh ahile, hichu numeinu tan chu kilang chu. Ajing a jong, akit a jong. Hichen gei a chu pasal lunggel asuhset thei chu numei tan meimei in jong. Adih dia, alim jouse hin post, Facebook la. Alim jouse hin post u kei, mit a kip in amu ta chu, pasal mit ijat amu ta de. Hicho chu prichut hi chu. Prichut kiti na. Kese en tzniut, en kedusha. Im en kedusha, en Torah. Im en Torah, en klum. Kedusha um lou le ti. En Torah, en hagana. Heta. Okay. Inja Rabbi Aharon Rata in. Shomer Emunim lekhabu a sei banga chu. Numei in ipi ipi hi jing jongle a tzniut masat phot ngai e ti chu. Tzniut masa ding, jou teng le, amida kisem phat, nung le kisem phat ding. Numei ahung chana lou ahile, Torah kiti um thei lou. Insunga jong numei in Torah, tzniut hinkho aman lou ahile, a insunga Torah kiti beh thei lou hi chu. Balna chunga tui kisung tabang hi chu. Ka chate, ka jite ho hi, Torah langa hat u hen lang, Torah lang ngailu hen lang, Pathen ngailu hen tile ama chana tah a hinkho aman phot ahile, achaten hagana nei ding, Torah ngailutna thei nei ding. Tua isei ho chu. Tua kan sei ho jouse chu a source ipi ham tile Zohar lekhabu a jong hintin, Chazon Ish jong hi a, Ya'arot Dvash hi a, Megaleh Amukot hi a, Chafetz Chaim hi a, Midrash Tanhuma, ban le Khatam Sofer. Chulai a kibe jong hi a. Chulai a jong Khatam Sofer, Zohar lekhabu jong asei hintin. Kol hatzarot sheyordot le'olam, lo aleinu, ze ba'avon prichut vechoser tzniut, Zohar lekhabu. Ipi jeh ham, tuni geiya boina, Israel gam a boina, hahsatna ho jouse ipi jeh ham. Prichut toh choser tzniut jeh. Kilungtup tah a asei u chu, Zohar in jong asei, Khatam Sofer in jong asei, Chafetz Chaim in jong asei. Hia chu hiche prichut ho jeh chu hintin. Tun, achaina dingin. Inja abul kapatna chu. Ipi ham, thil thum ho chu. Main thum ho chu. A main thum ho chu. Mi ya'ale behar Hashem, umi yakum bimkom kodsho. Koi ham ading den di. Mol chunga chu koi ham aga ding den di. Akaldoh hah lou, ading den di hah ahi chu. Chuna dinga chu ipi isei uvam, masapen a, Yirat Ones na. Mol chung na ti chu. Yirat HaOnes. Zion molvum a koi kaltou a, koi hung ding den di ham. Akaltou chu hah lou chu, Jerusalem a kakaltou chu hah lou pi chu. A Jerusalem tahtah pa kisei nong hilou chu. Lhagao thu kisei ahi chu. Spiritual a, dati tuni a pat a kisem thah ding, tuni a pat a houbol mi kahi ding tai nati chu. Nadin det thei diam cha chu. Chuva khatvei tou chu, chuva lunggel anei chu. Akit le jom, najom lou mei thei chu. Kit le nakitah tah dap be thei chu. Chijeh a chu, din den theina dinga ipi ngai am. Tile, Yirat HaOnes. Punishment imu diu pa hi ikihet u ngai chu. Chijeh a chu Chachamim ten asei u. Hinge abang khat dinga chun asei uvin ati chu. Mi atamjo in, ipi kho ta Gehinnom thu kajil di, kichat sah di. Pathen chu kalungset ngai chu la, ati chu. A Pathen kimu thei lou chu. Alangkhat kit a chu, Yirat HaOnes nahet lou ahile, Pathen nalungset thei nai sai lou chu. Pathen nalungset theina dinga chu, a punishment pa nahet masat ngai chu. Chuna dinga chu, veleu hen. לצורך זה, הבעל שם טוב אבי אבות החסידות. Chassidut te hin pudoh pa Baal Shem Tov in, ומתורת גדולי תלמידי דורותיהם במעלה והכרח חובה היראה הראשונית היא יראת העונש. Baal Shem Tov in jong asei. Pathen natohna dinga, Pathen hin lungset theina dinga, Torah hin ngailut theina dinga hi, Yirat HaOnes angai e ti chu. Yirat HaOnes nanei ding, chujou tengle ol ol a Torah nansim, nansim, nansim ding inte, chutengle Ahavat Hashem hung ding ahi chu. ובלעדיה לא יוכל האדם להתקדם בשום צעד עבודת השם. Hiche yirat bei a chu itobang in natong, itobang Torah sim jongle chun nakhantou thei lou ding ati chu. Langkhat kit a chu, ipi jeh a Chachamim ten, Yirat HaOnes chu het masat ngai e atiu ham iti ahile, אלא היא שתגרום לאדם להתגבר על יצרו הרע. A yetzer hara akituh tang jou theina ding. Thil khat bang, thilse bang abol got na hile, kathi tengle, hiche thilse kabol jal a, itobang punishment kaneh ding ahi, ti akigeldoh ahile, a yetzer hara tuh tang thei. Na. Trauma china dinga kisei hilou. Yetzer hara tuh tang theina ding ahi ti chu. Yetzer hara natuh tang lou ahile, itobang in mi thilbol, thilpha bol jongle chun kana lou hi chu. Nahung kile lha kit thotho ding. Aban kit na, Sefer lekhabu Arvei Nachal kiti, Bereshit, Drush Yud Gimel na a chu. הנה נודע שבעבודת השם צריך האדם לילך ממדרגה למדרגה. Madrega, madrega, step by step a che ngai ti chu. Step nem pen hi. Yirat HaOnes hi step nem pen hi. Chua chu ol a kipat ding. Chujou tengle ol ol a Torah. Kashrut jong hi nalai. צריך להרגיל את עצמו ביראת העונש, שהיא הקטנה מדרגה, וכאשר הורגל בזה איזה זמן, עד שרואה בעצמו ששוב לא ייכשל בחטא בשום אופן מחמת יראה זו. Hiche kichatna anei jal a chu, ol ol a, chonsetna lha kit talou. Chonsetna ho abol kit talouna ding dinmun a, chan gei a hung um thei tengle chun, hiche na dinga chu, Yirat HaOnes angai e, ti chu. Tun veleu chun. בספרו ערבי נחל, Arvei Nachal kiti lekhabu mama, Devarim a chu, Parashat Nitzavim, Drush Bet na a. הנה ראוי לכל אדם להסיר נגד עיניו תמיד עונשי גיהינום ויתר העונשים. Amit langkhat a, amit sia, amit lunggil a hi, hoitah a ahet jingjeng, akigeldoh jingjeng ding. Yirat HaOnes pa chu, Ones pa chu ageldoh jingjeng ding ti chu. Ana ron chu lai ka chu question ka dong ti. Yirat Shamayim to, Ahavat Shamayim hoi ti yo, ko pi yo. Yirat Shamayim chungchang thu kasei nailou ta chu. Tua kasei chu Yirat HaOnes hi bou chu. Ahavat Shamayim hoi ti. Yirat Shamayim chu aloupi pen ta chu la. Pathen ginna pa chu. Ti chu, Punishment ihetna hile, Pathen natoh a kipatna thei pa hintin, הצעד הראשון בתשובה. גם בדרך התשובה, הצעד הראשון מתחיל ביראת העונש. תשובה bolna dinga jong יראת העונש ngai. וכן כתב בספר מנחם ציון, דרש שבת הגדול, a chu asei intin, שאי אפשר לבוא להגיע למדרגת תשובה אלא טרם היות על פניו יראת העונש. Tua isei bang bang uva chu itobang in, תשובה bol gon kating hijongleng, יראת העונש pa kahet lou a, kanei lou a hile, kakitah tha kit thotho ding. דרכי התורה והעבודה. Vetang jang hi. וגם דרכי התורה והעבודה מצאנו בתחילתה היא רק על ידי התבוננות ביראת העונש. העונש chungchang thu dalha tau hitin tun. Tun Gehinnom chungchang thu lut uten. Tada. Lekhabu Esnastian kiti. פרק גן עדן. Gehinnom עמוד 91. Page number 91 na a chu. Gehinnom, מסכת Gehinnom chungchang thu aseina a chu, שתי כיתות של מלאכים עומדים על פתחי גיהינום ואומרות הב הב, אתא אתא, הביאו הביאו את נשמת הרשעים. Proverb bung 30, chang 16 na a chu ipi asei em? Votthoro in cha ni anei in, achate ni min chu ipi kiti em? Hav Hav ahi hon e ti chu. Proverb chu sim tang. Proverb bung 30, chang 16 na a chu. Ipi parasha ta khat a chu kichih sel a kasei khat um ve ta. Hiche Hav Hav te chu. Hiche אלונקה שיש לה שני בנות קוראים להם Hav Hav ti chu. Achate ni chu Hav Hav ahi hon e ti chu. Hiche Hav Hav asei pa chu ipi aseina ham, Mishlei ati ahile, Gehinnom asei hi. Hav Hav chu ipi aseina ham iti kit na ahile, הביאו, הביאו. Hin choi uvin, hin choi uvin. Lhagao phalou ho loi chu got ding hin choi uvin ati hi. Michonse ho. Michonse lhagao ho chu hin choi uvin. Ka got diu ahi, ati hi chu. Hav Hav, Hav Hav ati pa chu. Hiche a pat na chu Rabbi ten Gehinnom chungchang thu ajil uvin tin. פרק ראשון na a chu Rabbi Yochanan, פתח עוברי בעמק הבכא מעיין אשר גם ברוחות אתא מורה ילכו. תהילים a kisei, מלמד שהרשע מתוודה. Metzora vei hon, Torah a, Metzora vei hon, Kohen pan athenso ding ni le, keima hi hiti hiti kahin, hiti tia kana chonset jeh a, hiti tia lashon hara kana sei jeh a, hiti tia Metzora vei kahi, tia kiphondohna anei banga chu, Gehinnom a lut ding ten jong, mithi ten jong kiphondohna anei diu ahi ti chu. Ban le, Gehinnom jong hi, amei um jan, amei jat hi, jat nga um in tin. Mei jat nga chu val thei, mi val thei um a, tui val a mi val thei um a, aka mei mei thei um a, aka vam thei lou mei um a, sung tabang a tah a mei um a, jat jat um in tin. Amen. Amen. פרק שני na a chu, אמר רבי יהושע בן לוי, פעם אחת הלכתי בדרך ומצאתי אליהו הנביא זכור לטוב. אמר לי, רצונך שאמדתיך על שער הגיהינום? אמרתי לו, הן. Nikhat hi Rabbi Yehosha ben Levi in, kholai a kache ahile, lampi kachena ahin, Eliyahu themgao toh kimuto in, Eliyahu themgao in, "Hello, Rabbi, Gehinnom kot namu nom am?" tin eidong e ti chu. Chuphat ken jong, "Hinge, neivetsah in," kati e ti chu. הראני בני אדם שתלויים בחטאם, ובני אדם שתלויים בדיהם. Hiche a chun, Gehinnom eivetsah in ahile, Gehinnom a chu koi ipi kamu am tile, akhut a kikhai loi kamu e ti chu. Khut a chonse ho chu, akhut a kingai, kikhai. Nikhat akhut a kikhai ding, chuteng le, abil a kikhai ding, anah a kikhai ding, amit a kikhai ding. Hiche pettah chu akhut a kikhai loi jong kamu. Hiche pettah chu alei a kikhai loi jong kamu iti chu. Alei a kikhai ho chu ipi jeh a alei a kikhai ham? Adam lai a lashon hara sei jeh u. Alei a kikhai na. Abana chu khat kit chu akeng a kikhai. Akeng a kikhai. Aban kit na chu a-om a kikhai. A-om a kikhai. Numei ho jong a-om a kikhai diu ti nei chu. A-om uva kikhai diu. A-om a chonsetna hi la a-om a kikhai diu. Aban kit le amit a kikhai loi jong amu kit. Amit a kikhai loi ho chu chanu a lou veve jing ho. Ai ha. Aban kit le, והרני בני אדם שמאכילין אותם בשרם. Amaho tahsa phe le phe ne loi jong um e ti chu. אדם שמאכילין אותם גחלי רתמים. Khat kit chu ahile, meihol ne loi jong um ve ti chu. Meihol ne loi, lei ne loi, sung ne loi jong um kit u. Ipi jeh ham? בני אדם יושבים חיים ותולעים אוכלים אותם. Khat kit chu hile, mihem banga hitia hing sesu. Ahivanga lungmul ten aneh u. Chuchu, chong chu Gehinnom a gamu. Rabbi Yehoshua in. Aban kit na chu ipi ti ta, אמר לי, אלו שכתוב עליהם כי תולעתם לא תמות. Hiche tobang ho chu ipi a Bible changa ipi ti kisei ham? Alungmul u chu, alungtol u, thi lou hel ding ahi ti chu. הקדוש ברוך הוא אומר להם, רשעים שאכלתם את, ti chu. והרני בני אדם שמאכילים אותם אכול דג. Leiset ne jong um u. והיו מאכילים אותם על כרחם שאינם נשברות. Amaho loi chu vantil te in force a nehsah u ahi ti chu, leiset chu. Lei changpi, sung changpi chu force a nehsah u, ipi jeh ham iti ahile Pathen in hitin asei e ti chu. והקדוש ברוך הוא אומר להם, רשעים, כשאכלתם את הגזל היה מתוק בפיכם, ועתה אין בכם כוח לאכול. Nadam lai uva, nasum gu a an na chu a an na neh chu lhum mama jing, tui mama jing. Pathen in an tuitah napeh, thei tuitah napeh a, nalolha a, bracha bei a naneh, gezel. Gezel. Guhchat hi chu. Natonga nache. Natonga nache intin, hafsaka chu minute 15 hi. Nangin pung makhai nalah, sutim sunga nakisel. Beri nache, pi nabol. Hiche sunga nasum lodoh jouse chu gezel. Guhchat. Lo hung lut phat na, sa tuitah nakichoh a, mepoh tuitah nakihon a, neh tui mama jing. Pathen in hitobang gezel ne nahi jeh tia, khol anehsah ahi chu. Sungtum anehsah ahile, adacham lou anehsah, ahatu jong bong leu leu anehsah ahi chu. Nadam lai uva gezel sum naneh uva tui mama jing, tua khol naneh u chu. Naneh ngap chat talou, ti chu. Aban le Rabbi Yitzchak ben Parnach iti pauvin asei intin, כל עוונות של אדם חקוקים לו על עצמותיו. Mihem pa ho, mihem te ho, ichonsetna jouse u hi, igu ichang chung uva hi kijih soh kei ahi ti chu. Hoiya kijih am? Ezekiel themgao, bung 32, chang 27 na a chu. Aban le, זכויותיו של אדם כותבים לו על יד ימינו. Mihem michonpha pa chu achonphatna jouse hi akhut jet lama kijih e ti chu. Aban le mihem pa ithi teng le. Mihem pa ithi teng le hin. Vantil thum ikoma hung intin, vantil thum ho lah a chu khat chu malak hamavet ahi a. Ama hi mit a dim. Apum chang kei a mit a dim. Khat chun leiset pumpi alo dim jeng. Vantil thum hon, hung tan, nangpa hung tan, nathi phat ahitai. Atia le khat pa hin, kathi phat ahi naipoi tia hi, kilep lele nalai ahi ti chu. Thi phat naipoi. Thi phat nom nailou, thi nom nailou ti nei chu. Thi nom nailou dan. Aban le, mi tzadik ho athi teng le vang chu hile, באים אליו גימל כיתות של מלאכי השרת. Battalion thum. מלאכי השרת battalion thum hung ding uvin tin, mi tzadik pa chu welcome ahung bol diu. Tun, מסכת חיבוט הקבר. Ilhan a judgment eikibol ding, ilhan chunga, ilhan ngeingei a eikipunish ding. Chungchang thu a. I lekhabu seinau kibang gelgel nalai hin tin. פרק ראשון na a chu. Ilhan chunga hi, hiche vantil te ho hi, hung ding uvin tin, judgment hung bol diu. Khatpa hi apum changkei a mei ngen changa dim, akhut langkhat a chem achoi. Vantil pa chu. Chem achoi in tin, aban kit le, amapa chu thi thei mong mong lou, thi nom mong mong lou, athi phat lhing ta, thi nom mong mong lou. Pathen in ipi asei em, Shemot bung 33 chang 3 na a chu, koi tabang ka Shekhinah mu um le thi ding ahi ti chu. Hiche thi ding pa jong chun Pathen Shekhinah amu teng le bou thi ahi chu. Bible thu isei u, Moshe Rabbeinu Bible jih isei u chu. Aban kit le. Sabbath nit lou ho. Sabbath nit lou ho chu, Sabbath ni le hin, Gehinnom off hi a. Gehinnom off in tin, adam laiya Sabbath ana nit ho chu, Sabbath, Friday ni le hung potdoh diu. Gan Eden Tachton a Sabbath aman diu. Motzei Shabbat le kinungle diu. Hinla, Sabbath mang lou ho chu um den diu. Um den ding uvin tin, ice lah a koi diu. Ice lah a koi ding uvin tin, avot jing di thu jou hilou. Motzei Shabbat le Gehinnom a nungsol diu teng le, ice ana kiguh kit nalai diu ahi ti chu. Ajah noi kah uva ice abeh diu ahi ti chu. Chijeh a chu Rashaim ho, mi phalou ho chu Pathen in Gehinnom a ahetlut teng le, a Yetzer Hara asuhhat be cheh pi e ti chu. Gehinnom kot gei in jong tshuva bol ngai pouve ti chu. Mi phalou dihtah ho chu. פרק שני. כיצד דין חיבוט הקבר? Ilhan chunga, ipi ti eiki judge ding ham, ipi ti eiki punish ding ham, tia ahile. Vantil pa chu hung ding in tin, קום, הגידה שמך. Mithi a kijam pa koma chu vantil hung ding in tin, thoudoh in lang namin seiyin, ipi ham. Ipi ham namin, tia adoh diu. אומר לו האדם למלאך המוות. Mihem pan מלאך המוות koma chu asei ding in tin, גלוי וידוע לפני מי שאמר שהיה העולם שאיני יודע מה שמי. Ja um tah vantil pa, kahepoi kamin, ipi ham kahepoi ati ding ahi chu. Chuteng le chun ipi abol ding ham vantil pan, מיד מכניס רוח נשמה בגופו. Alhagao pa chu tahsa chunga ahetlut vahchel ding. Chuteng le chun adoh kit. אמר רבי יהושע בן לוי. Rabbi Yosef ben Levi in asei in tin, אדם בשלשלו, שמכה את האדם בשלשלת שלו, איברים מתפרקים. Hiche a chu, alhan a chu, alhan mun a chu, vantil pa in, mihem pa chu, chain a ajep ding ti chu. Chain a ajep ma ahile, agu achang jouse chip lah lah jeng ding. פעם שנייה, ani vei channa a. שמכה באדם עצמותיו מתפרקים, ובאים מלאכי השרת, מלקטים אותו ומעמידים אותו. Anina, athumna, tia chu vei ding uvin tin, vantil מלאכי השרת ho hung kit ding uvin tin, aban alang ni ni a hung dop ding uvin tin, cha chu jep kit ta, jep kit thotho diu. תודה. ומכה אותו פעם השלישית ומבקשים ממנו הדין, ודנין אותו בכל מידה ומידה, יום א', יום ב', יום ג', דנים אותו, דהיינו מה שאמר לעיל, יום ג' דנים אותו במכות, מכהו מבניו עיניו, מפני שלא ראה ואמר. Cha chu ni ni, ni thum, ni khat ni, ni ni ni, ni thum ni, tia chu thu atan ding uvin tin, athu tan puma jong chu ajep jiji, ajep jiji u. Ani thum ni le teng le hin, amit teni hi punishment abol kit diu. Amit a mu a jui lou jong, abil a ja a jui lou kiti ho jong. וכל המלשין של חברו בלשון הרע, מיתתו באזכרה. Koi tabang aloi le pai sujum su a, aloi le pai lashon hara a deh a seise a chu, ipi ti thi ding ham amapa chu? Ipi ti thi ding ham tile, Rabbi Akiva student ho thi tabang a chu, asunglang jouse min ding. Asunglang, a-oi sunglang jouse mut ding. Alol chan hung gei ding, chuti le na chang sala thi ding. Chuchu azkara kiti chu. Koi tabang athi masanga tshuva bol man aum ahile, tshuva abol man a kisihna dihtah a kisih man ahile, malach hamavet hung ding in tin, poison tabang khat, thil khat, akam a hung hetlut pi ding. Akam a hetlut pi ahile, nomtah a thi. Tua isei u, lashon hara ho jeh a, lashon hara chonsetna nei ho, hiche tabang ho chu, alhagao chu vantil pan ipi ti kaidoh ding ham? Nangboh lah a, ling le khao lah a, nakhut na kaidoh tabang a kaidoh ding ti chu. Kehlah lah a kaidoh ding. Chonse mama. Kei tama chonse mama, khosar a tshuva bol, chu. Khosar a tshuva nabol ahile, ahi ding dol tah a hinkho naman ding. Ju nangol ding, beri nangol ding, Sabbath ahi ding dol tah a namat ding, hinkho ahi ding dol tah a naman ding. Mi jouse kipana natu got ding. Chuchu khosar a tshuva. Chutia chu hile, vangam nakal thei. Chuti lou ahile chun, vangam kalna ding hamsa. Nu le pa te ho, chonsetna khat le ni nei. Tshuva bol man ho chu, meidil a lha 12 kigot ding. Tshuva bol man lou ho chu, tonsot a kigot ding. Torah, aneo a pan a na, Golan pa Torah jil ta tu la. Ta, khosar a tshuva, minute 1 ka ong kibol. Khosar a tshuva kiti chu, bamakom she baalei tshuva omdim, ati chu. Tshuva bol ho, baalei tshuva ho dinna mun a, aneo a pat a Torah hung kikhang len pa chu ading jou poi, ti chu. Chea chu, tshuva nabol a, nabol pou le, apha ta chu. Tun veleu chun. Din hakever, kibut hakever, ilhan mun a punishment eikibol ding pa hi, koi ho tabang huhdoh am? Koi tabang ho hi huhdoh thei am iti ahile, Erev Shabbat nia thi ho. Erev Shabbat nia thi ho bou hi huhdoh. Koimacha huhdoh lou. Ilhan mun a eijudge diu pa hi. Lhan mun a judge thu chu min tin, meidil a judgment thu chu min, punishment pa chu min tin. Aval, nei suboi bula kachai thei lou ding ahi chu, ka. Mi jouse hi alhan mun a jong punishment amu ding um in tin, judgment amu ding. Chu khat. Anina, Gehinnom a jong punishment mu kit ding. Koi tabang ho chu hiche, alhan mun a judgment pa a pat a ong thol thei am tile, Erev Shabbat nia, Erev Shabbat nia thi ho chu huhdoh. Tzadik pa jong huhdoh dih lou, lhan a ki judgment lah a. Naosen apeng til jong huhdoh dih lou. Anun, anu oi sunga pat a hung potdoh masanga sikha. Naosen a kijil ta jongle, sikha. Kitang lhakha ho jong chu, hiche jong judgment kibol. Mihem chu kisuh hita, nu oi sunga kijil hita. Tun. Hiche ho jouse a kona chu huhdoh theina dinga, kibut hakever a pat a huhdoh theina dinga ipi ngai am? Itile, yeh ohev tzedakot. Tzedakah bol hat ding. Ve'ohev tochachot. Rebuke hung kibolna ho. Min tochacha ahin sei. Hiche hi i kigeldoh u ngai e. Amapa jal a chu, amapa thi jal a eiho kigeldoh u ngai e. Tia rebuke tochacha kibol ho ngai. Aban kit le, ve'ohev gemilut chassidim, mi kithopi hat. Umachnis orchim lebeito, beito, letoch beito. Aban le, jin le, jin kiti ho, maljin kiti ho, a in a hoitah a welcome bol. Ve'itpalel tefila bekavana. Taona aman teng jongle kavana neitah a aman. Ve'az afilu met bachutz la'aretz, hitabang mi chu gampam a, Israel gampam a, gathi jing jongle, kibud hakever kibol lou. Alhan mun a kijudge kibol lou. Kibud hakever. Kibud hakever. Nache a thil khat najep khu. Lhan najep. Lhan hung kijep ti nei chu. Nalhan a nakijep den ti nei chu. Aban kit le. Tun enjoy sei u. Kibud hakever ding ho chu koi ho tabang ham. Amit na mu a jui lou. Amit na mu a chonse. Amit na chonse. Amit na thil balou bol ti ho chu hin tin. Yalkut Yosef mama a. Message a Brachot na a chu. Brachot na a kisei in tin. Page number 498 na a kisei in tin. Ipi kisei am, page number 499, Siman 225. Halakha number 42, 43, 44 na a kisei in tin. Rabbi Menachem HaMeiri in Masechet Brachot commentary abolna a, page number 208 na a chu asei in tin. Hitin asei ti chu Rabbi Mesulam iti pau in. Ama hi Kabbalist mi hin tin. Alekhabu Melechet Shelomo Adani kiti lekhabu a chu. Kilayim bung 6, chang 6 na ahilchetna a chu. Kifov kiti in tin, Masechet Brachot na chu. Kifov hung kiti tin, itobang ho chu kifov kiti ham, gancha asei nei chu. Gancha lamdang, gancha mel lamdang ti nei chu. Kimu kha lou, ahi dan a um kha lou. Hiche tobang imu teng le Birkat Haroeh kisei ji chu. Birkat chu ipi kisei am. Meshane Habriot. Baruch atah Hashem Eloheinu melech haolam, Meshane Habriot iti pau na. Hiche bracha khu ipi pi a kisei am tile kifov imu teng le kisei ti chu. Kifov chu ahilchetna uva Rabbi then ipi aseina ham iti ahile. Gancha mel lamdang tapopo imu le sei ding ahi ti loi um. Ahivanga akhum khana a chu ipi ham. Ipi gancha chunga bou sei ding ati kit uvam. Jong toh saipi chunga bou. Gancha dang chu itobang mel jat chu um hen lang, hijongle kisei lou. Kangaroo jong jat chu um e chu, sakhao ga nei. Mi ga anaosen ga apu lele kit. Jat chu um e chu, lamdang e chu. Hiche tobang imu a chu kisei lou. Jong toh saipi a bou kisei. Ipi jeh ham ati chu. Rabbi Mesulam in, alekhabu Melechet Adani kitina a chu. Ipi asei, ipi jeh ham, iti ahile, ipi jeh a jong toh sai a bou kisei hitam, iti le, amani hi mihem pengkon mong mong ahi lhon e, ti chu. Mihem pengkon mong mong ahi jeh uva, Meshane Habriot. Mihem ahi laipi chu kisulamdang ti nei chu, a bracha min, a bracha chu hin ledoh le. Meshane chu lheh tin ahi a. Habriot chu akisemna ahina a pat a kikhel lamdang ti nei chu. Hijeh chun Meshane Habriot bracha chu ipi chunga kisei thei am, sai toh jong chunga bou. Ipi jeh a, amani jong mihem ahiuva, mihem a pat a sai a ga pengkon, mihem a pat a jong a ga pengkon ahi jeh a. Chijeh a sai in jong mihem hina tobang nei intin, jong in jong mihem hina tobang anei. Chijeh a chu Rabbi Mesulam iti pauvin, hijeng jongle a bracha ga aseina thei ding meimei a navet ding ati chu. Navet sot lou ding ati chu. Navet sot na hile abuhna nakilah lut kit thei. Chijeh a chu, kol film star ho jong, Avodah Zarah milim semthu ho ho jong khu navet sot le ahina nakilah ding ahi chu. Hoiya kijih o. Melechet Shlomo Adani kiti lekhabu Kabbalist Rav pa in aseina a, Kilayim bung 8 chang 6 na chu. Hiche tobang chu ivet sot le ahina kikilah ahi chu. Avodah Zarah na vet sot le abuhna nakilah ding ahi chu. Chijeh a chu ipi asei o, Kibud Hakever a chu. Amit na mu a, hinla chonsetna anei, kisemphatna anei lou ahi jeh a chu, alhan jong kivohpeh kit ji nalai ahi ti chu. Alhan mun a voh den diu ahi chu. Hijeh a chu Pathen natohna dinga hi, tua isei ho, idat honest ho hi, hahet ngai intin. Tun achaina mong mong dingin. Mihem kiti hi bailamtah a kisem ihi lou dan u. Pathen in ithi teng le hin eiseipeh ding Pathen in. Nakihet nam? Kahin sem a pat a bailam chakhen a kisem nahi lou dan nakihet nam? Nanu oi sunga pi khu, hui jong umlouna sunga iti nahin thei ham? Ti chu, koiman asem thei lou, thil bailam hilou hel. Leiset a nahung potdoh a pat a, naneh nachah ding nasana jong, napan nasau, na insung uva napan nasa diu nasana jong, ken kangaito e ti chu. Hichen geiya chu kakhohsah nahi, hichen geiya chu thil hahsa tah a pat kasem a nangin, bailam chakhen a chonset nabol na. Kasei banga chu. Adam sunga chu vabol man ho chu, meidil a chonset jal a chu, achonsetna lhao theina dinga chu, akigot ding loi um a, akigot lou ding loi um kit intin, tzadik gamur mong mong ahile vang chu, meidil atoh kha lou ding. Tzadik be. Tu vaipi le achaina dingin, mitna ichonset louna diuvin. Yalkut Yosef a kisei khat in sei katin. Yalkut Yosef, Brachot, Siman 225 na. Halakha number 42, 43, 44 na kisei intin. Page number 498 na chu. Mi khat in kifof kiti amu ahile, Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, meshane habriot, ti bracha sei ding khat um intin. Hiche bracha hi itobang chunga kisei thei ham iti ahile, kifof, Chachamim ten, kifof chunga bou kisei thei ahi, atiuvin tin. Hiche kifof chu ipi tina ham iti ahile, Chachamim tamtah kinel uvin tin, gancha mel jat chom, mel lamdang, mel kidang, gancha kidang imu teng le sei ding ahi atiu chu. Hiche chu, hiche gancha chu ipi ham iti ahile, jong toh saipi. Jong toh saipi imu teng le, Baruch ata Hashem Eloheinu melech haolam, meshane habriot, ti bracha akisei e atiu chu. Ale, hiche a kona chu Chachamim ten kifof thuchenga kona hi tamtah kinelna um intin, khat in jong toh saipi chunga bou sei ding ahi ti loi um. Abang khat kit loi in, lamdang akilam, alamdang tapopo, gancha lamdang tapopo, mel lamdang tapopo chunga sei ding ahi tiu. Example a kangaroo kiti ho. Amai a, a-oi a, bag anei a, acha apuh lele. Lamdang ahi chu. Lamdang ahi jeh a chu, hiche ho chubang chunga jong sei ding ahi tiu. Hinla, Chachamim abang khat loi in, jong toh saipi chunga bou sei ding ahi atiu. Achuti tah ahile, akinelna ho chu seida tau hitin, akhum khana chu ahi ahile, jong toh saipi chunga bou kisei. Okay? Hichu akhum khana. Hinla, akinelna ho uva chu ipi ipi chunga sei ding ham, mel lamdang, gancha lamdang ho chu, kangaroo, giraffe, rhinoceros kiti ho. Hiche ho tobang chunga hi sei ding ahi tiu. Hinla, hiche bracha sei ding hi deoraita ahilou jeh a, Rabbi te a kona ahitah jeh a chu, Safek brachot lehakel kiti tin, Safek brachot lehakel ahitah jeh a chu, jong toh saipi chunga bou kisei. Achuti jeh a chu, hiche a kona chu thil lamdang tah, thil loupi tah jildoh ding um intin, Rabbeinu HaMeiri kiti pa in, Masechet Brachot hilchetna lekhabu ajihna a chu, page number 208 na a chu asei intin, Ipi ati ahile jong toh saipi chunga bou kisei ham, hiche bracha chu, ti hilchetna dinga chu Rabbi Menachem HaMeiri in Melechet Shlomo Adani kiti lekhabu a kisei, Masechet Kilayim hilchetna apehna lekhabu hintin, bung 8 chang 6na a chu Rabbi Meshulam kiti, ama hi Kabbalist khat hintin, aman aseina a chu hiche jong toh saipi chunga bou ipi jeh a sei dinga akhum khana um ham iti ahile, jong toh saipi kiti hi mihem pengkon ahiuve ti chu. Koi mi ho pengkon hiuvam itile, Babel insong sa ho pengkon ahiuve ti chu. Achuti jeh a jong toh saipi kiti hi mihem hina toh kilona anei e ti chu. Saipi toh jong kiti hi mihem pengkon mong mong ahiuvin, chujeh a chu Meshane Habriut tia kisei. Meshane chu a bracha thuchenga kona jong. Meshane ti chu khel lamdang tina ahi a. Habriut ti chu akisemna a kona kikhel lamdang. Pathen in mipa chu mihem a dinga asem ahi a. Achonset val behseh jeh a chu atahsa mel asuh lamdang a jong toh saipi a pengkon sah. Hinla alhagao chu mihem lhagao ahi chu. Hijeng jongle atahsa kikhel lamdang, briut chung chom beh, creation chom beh a ga kilheng ahi jeh a chu Meshane Habriut, Habriut tia bracha kisei chu. Achuti jeh a chu sai toh jong kiti chu mihem pengkon ahi jeh a Meshane Habriut tia kisei. Kangaroo, giraffe kiti ho chu mihem pengkon hilou, Meshane hilou ve chu, akikhel lamdang hilou ve chu. Semtil a pat a amaho hina chu giraffe ding momo a kisem, kangaroo ding momo a kisem ahi jeh uva amaho chunga bracha kisei lou. Jong toh saipi chu ahi ahile, Babel insong sa ho, chule michonse ho pengkon ahi jeh uva chu, saipi toh jong imu ahile, Meshane Habriut tia bracha kisei. Hiche a kona chu, Rabbi Meshulam iti pauvin, Kabbalist Rav pa in. Hiche a kona chu, jong toh saipi hi, hinge, bracha seina kham bep seuva, vetna bracha sei ding ahi ti chu. Vetsot lou ding. I vetsot val kit na ahile, ahinau, abuhnau kilah doh thei ahi ti chu. Achuti jeh a chu, i mit u hi kiven tinten ngai intin. Thil chana lou, cult film star, ajat jat Avodah Zarah ho ho, Avodah Zarah lim kiti ho hi, i ha vetsot na ahile, abuhnau kilah lut, kilah lut hintin. Achuti ahile, abul lama shiur a i sei u. Amit a chonse ho, amit a kikhai ding. Alei a chonse ho, alei a kikhai ding. Akhut a chonse ho, akhut a kikhai ding. Akeng a chonse ho, akeng a kikhai ding. Ti pa chu i thuh nom lou uva ahile, Avodah Zarah, milim semthu ho ho, kiti ho jong hi, ha vet lou ding. Halakha jing in jong asei, jong toh saipi chunga bracha sei ding aume, atina gancha chung jinga jong ha vetsot lou ding. I ha vetsot ahile, abuhnau kilah lut ahi ti chu. Rabbi Meshulam iti pauvin. Alekhabu Melechet Shlomo Adani, bung 8 chang 6na chu asei intin. Chijeh a chu tunia kipat na hi i mit u ha ven a i kiven diu. Chosher Tzniut pa jong hi hoitah a i kiven uva, ahi ding dol tah a, halakha toh kitoh a i kivon uva, halakha toh kituh, halakha dungjuiya hinkho iman uva ahile, igam, i boundary u, inam, igam, i-in, ilou, tiho jouse protection imu thei diuva um intin, chujeh a chu tunia iseidoh jouseu Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Tuni nikho a siu inei lo nau Hezron Touthang Ben Abraham, ama lhagao dopsangna ding jong hung hihen lang, iseikhel u aum ahile Pathen in eingaidam u hen lang, isei dih u aum ahile Pathen in tuni nikho a siu inei lo nau Pu Hezron Touthang, ama lhagao dopsangna dingin Pathen in eisanpeh tauhen. Baruch Adonai leolam, amen ve amen.